Señor Presidente, mi kier tur hende, no na Aruba so, pero rond mundo, ta volg kico ta sucediendo na Merca y naturalmente ta preocupa pa e desaroyo economico, e desaroyo internacional, implicacion cu decision di politica Mericano por tin pa economia nan habri chikito manera esun di Aruba. Señor Presidente, ultimo siman nos a monitor di cerca tur loke ta sucediendo na Merca, tur e decision politico y a pidi nos expertonan pa monitor esaki y percura pa duna nos nan conseho, nan explicacion di con nan ta e situacion y pa presenta tambe posibel solucion pa mitiga e riesgo nan cu por tin, señor Presidente. Y ja, mi lo bay papia un tiki di conseho nan aki, basa e conseho nan aki y basa tambe nos a un dialogo cu nos expertonan, Departamento di Asunto Economico, Departamento di Finanzas, Centrale Bank van Aruba. Despues di esey, señor Presidente, nos a drenta den dialogo tambe cu nos gremio, nos a papia cu AHATA, cu ATIA, cu CUBA, nos a papia cu Camara di Comercio, nos a papia cu Food and Beverage Association, dus nos AHATA tambe, dus nos a consulta tur nos stakeholders nan den cu ta importante pa e economia di Aruba y nos a drenta den un dialogo, señor Presidente, pa nos comprende con nan ta wak e impacto aki, pa nan splica nos unda nan ta wak riesgo y tambe pa scucha di nan kico ta posibel accion pa mitiga eventual implicacion cu esaki por tin pa nos, señor Presidente. Dus nos tin un dialogo amplio, den manera bisa poco den discrecia, trankilo y awe ja, eigenlijk mi lo desea pa bin un poco mas despues, mirando cu siman pasa tabatin un biahe largo y pero mirando urgencia nos a dicidi di haci reunion awe, señor Presidente. Y tambe mi kier ta bon pa menciona cu e siman cu a pasa mi tabata full siman na IMF cu e delegacion di Aruba, caminda cu nos a drenta den dialogo nan, entre otro, cu IMF mes, cu World Bank, cu CARTAC y cu e banco nan comercial cu ta presta Aruba placa. Y scucha di nan kico nan ta wak como desaroyo na mercado Mericano. Con nan ta wak e implicacion di e decision politico, kico por tin como efecto pa inflacion, kico por tin como efecto pa interes, kico por tin como efecto pa poder di compra, pa nivel di prijs na estabilidad economico internacional, señor Presidente. Y loke bo ta wak ta cu tin naturalmente un preocupacion grandi. Durante e siman cu nos tabata na Washington tambe, e IMF a ahusta e crecemento economico y el a baha esaki, y el a baha tambe pa pone pa Merca, pa mundo y tambe pa Caribe. Dus pa Caribe, nos ta premira un crecemento economico, ban pone general, di 2% y ja, nos ta cada reduccion di 1% den crecemento di mercado Mericano ta implica 1,5 di reduction pa nos economia. E economia nan chikito, cu ta depende hopi di turismo, hopi di importacion. Dus e importancia di kier di biahe aki ta na momento aki ta pa scucha, entre otro, di IMF, di CARTAC y di World Bank, con nan ta wak e desaroyo aki. Dus no ta solamente nos propio analisis, pero tambe e benchmark aki cu instituto financiero internacional ta wak esaki y mi kier tambe hopi importante pa scucha kico e banco nan comercial Mericano ta pensa sobre. Ja, naturalmente nos ta preocupa, pero tin interes nan grandi financiero tambe y den caso aki e banco nan ta monitor kico e decision aki ta den mercado di capital, cu na final di dia bo ta bay por benchmark aki, por ehempel, efecto nan riba poder di compra, pero tambe riba werkloosheid, riba crecemento economico di economia Mericano, cu por traduci su mes consecuencia pa nos economia, señor Presidente.